Bible bu Pumpui chanchin Genesis aṭanga Thupuan thlengin kan ngaihhlut dona eden huana Adama aṭanga ṭanin Isua zirtirte rawngbawlna thlengin kan ngaihhla anga Pathian thu kan hriat fiah lehzual phah mai bakah kan ngaihhlut zual phah ngei. Genesis hian Pathian a omani ti fin fiah atum lova Pathian thil ti in bulatan ngal top mai ani hun po ala om ma in Pathian a om to a om tran hun na nei lova chatuan mi ani a Thleng kim lo om tran na le Thleng kim siam tu ani bok Pathian chuan ati rin leile wana siama niruk nia ama an puin mihring a siam ani mipa atang chuan a kopui tur hmeichhia siam bok mihring hnasaber Adama le Evi chu sual na nei lo soisel bowin a siama Pathian nen in polna hun nuam takan nei thin an che na tur eden huana siam saka Pathian du danin anen kolani ma se thlemna an do zo talova suala an tlua an thlate zong po sualin ati chiat an lo ni ta ni Adama le Evi chuan fapa pahnih kaina le abela an neya it signa awangin kaina chuan anaw abela athata tual that masaber ani ta ani an hnuwa Adama le Evi chuan fapadang seta an neya athla kalzela chuan Pathian ta na ser hran an ron chuaka ma se sual na le tharum thona chuan khovela tu mek thung Pathian chuan mihring te chu khovela ta nuai bo veka du ta a ma se midik nova ero azwa shramani tuyale tira nova le anupui bakah afapa pathum sema hamale jafeta tele anupui theu te chu anlong tuka chuan hum himin anom nowa fa te mang chuan khovela mihring an lawin thla pung le ta a sema thla te chu semitic ho an ni a hama chu African le Asian ho thla tu ani a jafeta chu European ho thla tu ani bok ahnuwa chuan he khovela mesia lo pian na tur chung kwa chu Pathian in a thlangta a rama kaldai khu ami Abrama akova Abrama chuan aram le achung te chu sanin Pathian ko na chu rin na ina changta a akal na apia nga lalpa tan mai chama buat sai thin a unau pa lotanen anin thurwala lota chu amon ho le mu ap ho thla tu anita a Abraman kum samsari panga ani laya harana chu san khan Pathian in fapape katiama chidam tak thla tu ani tur thu ashil ani am awangin khovel mi zong mal som ani don ani ati a Abraham chuan Pathian thutiam a thlen theina na kumsom pakhat zeta ha hnu chuan anupui sarai chuan Pathian thutiam chu aring zo talova achia hlo hagari le Abraham ten fa an nei dan tu arua mana an fashin chu Ismaela ani a arab ho thla tu ni in Israel mel makum hlun ani zuita ani Abraham chu kumsom kwa pakwa ani in anhena Pathian a roin lara atla te chu wana arsi zat le leya vai vut zat ani tur thu ashil chuti rualin atla te chu kumzali somthum zet sala an tan tur thu ashil bok Pathian chuan Abraham ming chu Abrahama ti in athlak ta a chu chitam takte pa ti na ani Pathian thutiam angin fa an lanai mai lova ma se Abrahama chu kumza ani a anupui saripo kumsom ko ani hnuwa Isaka lo piang ta a Isaka chuan nupuya Rebeki anaya ching fanei theilo bokani ma se kumsom ni zet ani nei hnu chuan Rebeki chu ti dam ani a phir hringta a an hninga Esau le Jacoba ansa Esau chu Edom ho thla tu ani a Jacoba chu Israela ti a hming thlak ani a Israel ho thla tu ani ta ani Jacoba chuan fapa som pahni le fanu pakhat anaya afa patlum berdot tu Josepha kaltlangin an chung kwa mi somsari zet chu ai gupta an pemluta ram thalai tak gosen antia anin beng bela kumzali aliam me chuan atira mi somsari kha mipa chaupo nuai ruk an tling to a meichhia le no pangte nen chuan makta duai ni zet an niang chung te chuan mausia hruaina hnuaya ai gupta chuan chua sana Pathian ram tiam panin thalera an chuaka thlathum kal lek ni tur kha kumsom li zet an thang achan po ram en thli thlai tura kalzinga mi pahni te thu ngai thadu lovin midang somin athim zong hli ra an thu soi chu an pom ta zoka an laka chuan khaw khuap ang lek an ni thu soin Pathian laka le mausia hnen an vuita a chu wangin Pathian in a hrema thaler an wak vai ta ani thaler chu thlan mol lian tak pani taringot maya ai gupta atanga kal chuak zong zinga chuan mi pahni Joshua le Kaleba Pathian ring tlat tu te chi azu an ni ta ani kumsomli zetan wa vai hnu chuan Joshua hawin ram tiam lak nan kumruk an manga
ram tam taklak alangai chung khan Joshua chuan ram chu an ta na Pathian in a pek ani ti apuang ta ani Joshua thi hnu kum zathum som thum chung kha chu Pathian mi te ro rel an hnuaya an oma ro rel tu te ti in an soi thin ro rel tu te hun lai chuan mi pui te chu an thin lungsak taka wangin an du dan angin an oma an mel ma ten an ron op tran ta a heti hun lai hian hruai tu rin tlak tak tak Gideon ate Jephthah te Samson ate le Samuel ate kha Pathian in a pe ani hun rei tak ro rel tu te hnuaya anom hnu chuan an then omram te ti dan thikin lal nei ve an du ta a Pathian chu an chunga ro rel tu atan an thlang talo ro rel tu te zinga hnung ber Samuel chuan Israel lal ni turin Saul chu hria ka thi ta ani Saul chuan kum somli zat ro rela atir lama che thahle ma se atop na a chle maya in ngai tlom na nen bulatana chapo na in hnu kharani Saul dota chuan Davida aron lala ani po kum somli chunga lala Israel khopui chu Hebron na tangin Jerusalem asona ani ero chu a hlotling hle alal ram aso ngeta Israel lal ro pui berani a hausak na an nei bela raman la a mel ma te an hne a Pathian zai ngai nan kalani thil swalian tak tima sela in chirin Pathian hne na pana Pathian in alo ngai dama athla atangin Mesia alo piangani athi hnuwa afapa Solomonan a ai oin kum somli chung bok rawarela Pathian hne na fin na adila Pathian in fin na le hausak na ape ahun laya hriat lo tak ani a Jerusalem temple la sa a alal chung hian arama muan na a om ama ero chu nupui tam takani awangin aril ru hruai sual ani a au pat viau nuwa chau Pathian lam a khoi ta hra mani tichuan kumza somni chung chu lalram pakhata an oma Saul khan ram huai in thiama boi puya Davida chuan minu awi re a Solomon chu milem biak na ain nam noi tabok Pathian chuan mi pui tengan angin lal ape kha ani a an du thlan na diklo ra chuan tuarta ani Solomon a thi hnu chuan afapa Rehoboam chuan mi pui thu le hla angai thadu lova chia tam takala a aparo puina chun zom ani theinan mi pui te chu rim takin na tho tira mi pui te chuan lal thla kan du a an hlotlin tak lawa chuan Israel nam som pani zinga som te chu Rehoboam laka an helta a lal thar Jeroboam zuin marlam lal ram piang ta a an khopuya Samaria an mangta ani lal ram pakhat ni thin chu pahnia anin thenta a marlam Israel le chimlam Juda ti in marlam lal ram chuan kumzani pakka chunga oa lal som pakua in rawan rel mana dynasty sang an ni a tu ma Pathian tri mi anom lo Pathian poi salovin Jeroboam thu an ngai poi mo zoka Jeroboam khan sa huana kha politics a aham thatnan chi adua achan po ami te khan Jerusalem temple Pathian bia kan du anga Judalal lam an onang ti hlawani Jeroboam chuan Bethela te Gilgala te Dana te temple asaveta a chuta chuan rangkachak bong no lim ada a ami te chu chibai buk turin atita ani lal som pakwa te khan hemikong hi anron zo veka Pathian lam hoitu ma anom lo lal te sual na hai lang tur le pui thiam te eiruk na soi chuak turin Pathian in zol nei apethina khati lai khan zol nei amosa te Hosea te anom huaisen takin an rama sual na chuan dova eiruk na tele sa khuana anti borban te chuan dema chung lal sual te chunga Pathian thin urna thu te chu an soi chuak thin khotlanga in tluk plan lo na omte eile bara in obbe na te chuan huwa a mi pui te chu sima Pathian lam hoi turin an kawa ma se an benga ronga an thun du lo ahaba aron lal meu khachuan anu pui Jezebeli awangin kanan ho Pathian Baal biak na chuan Israel ram atuam na sahle a Pathian chuan zol nei Elijah mangin milem Pathian chu biak tlak ani lo zia mi pui te hasila annuwa Elijah chu Elisa khan ron thlakin milem biak na chu Pathian huat zong ani thu bok aron tlang au puya ma se mi te chuan Pathian o an ngai thlak du lo awangin Pathian in Asuria mangin a hremta ani Asuria chu Pathian in azil na tiang ani a an ramla ka pia nga thi sentam takan luan tira rap thlak thayang berin an chathin marlam lal ramalak nu chuan lal sargon pani na khan Israel rama chuan nam sang atir luta chi in thla pol an ni chuan nam angin an chaklo zualang ti hri ani
tichuan anin thla polawang khan samari mi an ti te chu an lo chuak ta a juda ho nen mel makum hlun ani ta reng ani chimlam lal rama chuan benjamin a thla te le juda thla te an oma lal som ni an nei mana lal then khat pathian tri tu an om asa jehoshaphat hezekia uzia joasa le josia te kha lal tha an nei apiang hian an ram chu tisa a le thlarawa an hmuingil em zelani chimlama hi chuan mesia lo pian tur hril lokna a thlen theinan dynasty pakhat chen rowan rel thung judarama mi te hnena thu soi tur hian pathian in zol nei hrang hrang a pe ani isaya mika joela zephania le jeremia te kha ama ero chu mi te chuan sual lam onin pathian thu an ngai thalo ve thowa ti chuan marlama mi te ang bokin pathian chuan a hrema babylon kuta ape a sala an tang ta ani tum ni abe nuwa nebuchadnezzar chuan jerusalem ala a an temple ro pui tak chu ati chia mi pui te chu atlom ne hle judami te chu kumsom sari zet sala an tang ani zol nei jeremia lo soilok to angin chimlam lalram juda anti chuan kumzathum somli panga a o an sultan la hian pathian in zol nei ape a jeremia ezekiel le daniel te heti hun lai hi chuan milem biak na laka ti thiang hlim an ni a sunagok alo piang ta ani pathian hun tiam alo thlen chuan judami te chu an ram lama an kir le a babylon kha persia lal kurakuta atlom ta ka wangin juda ho chu an zalen ta a kanan rama an let le thei pha ta ani pol thuma in thenin an ho a zerubabel hova temple din thar le an oma ezra hova dan siam thale an oma nehemia hova kulbang din thara inrel bolna le sak huana a in tuai thar le anom bok an let le ve le a temple an din thar lai khan juda ho chuan buaina an tok ngala an temple sak an puitlin lo nan samari mi hawin ti buai dan rem chang zongin ronzom ve an tua an lo narta ka chuan samari ho chuan an rik rap ta thunga lal artasarjia ne na le kha thonin juda ho chu persia laka an helani ti in an hek ta ani ti du da na namen lo takan tok tangeya an temple sakpo chu kumsom ni zatan cholani chu chu rem changa la in mi te chu anin thlada tanta a mani tang ma theu ha in pathian in salovin an mani in thewan chei moi ta zoka chu wangin pathian in zol nei mang bokin thu asoi le a hagaya le zakaria te khan mi te chu sima pathian lam an hoile theinan zol nei na an thokta ani an thu chu an zom nga la mi te chu an simin pathian biak in din thar le tur chuan anin ring le ta a thlarau lama har tharna alo thlenga pathian lam an lo hoi ta hlom ani kumza emoliama chuan thar an lo chuaka mi te chuan temple a chuan in thoina te an hlan le to a ma se pathian an choi moi lo an ran zinga middel te dam lo te piang sual te an ron hlana pathian mai cham an ti bor bang ani puithiam te chu ei ruk nai na ti buaya mi pui te a pathian thu tak an zirtirte lo chung ko tam taka hnunga nupa anin thena mi te chuan pathian in an chunga rawrel to lo ni a hria in soma pakhat po an pedu ta lo ti chuan pathian in malakia mangin mi te chu sim turin a hrilta ani hei hi thuthlung hlui topna ani a Isua pian ma kumzali ami ani zol nei malakia hnuwa chuan kumzali chung zol nei dang anom to lova heti hun lai hi interbiblical period ti in an soibok thin bible seng lu ve tak lo apokrifa kan ti te an zia hun lai kha ani a thuthlung hlui po chu hebraya tangin greek tongin an letlinga kan hriat la tak septuagin kan ti kha ani ti chuan persia lal rampo chu greek kuta alexander the great noya atlu a alal ram chak takawang chuan greek culture le greek tong chu adar zaw ta hle maya ramtam takalak no chuan kumsom thum pathum mi chawni in athi thuta ramlak tura nei to lo wang khan alungai em thina ni anti alexander the great athi nu chuan alal ram chu general pali kuta awmta a ti chuan israel po chu achangin egypt a ptolemy hawin an opa achangin syria a seleucid hawin an obok thin heti hun lai hian antiochus epiphanes an jerusalem temple mai chama halral thil hlanatan vok ka hlana juda hotan chuan temple ti borban na ani chu chuan makabia helna achau chuaka thisentam takaluan hnuwa judas makabia sa huin hne na han changta ani a hnuwa bc somruk pathum khan Pumpui the great khan jerusalem ala a rom ho chuan israel chu thunun le in
Heroda ropui kha rorel turin an da a lal ropui takani a Jerusalem temple chu a aya moi zok le lian zok in adin thar le a Kaisaria longchol mun asa a ramsang rang in sum don ton na lian takani ta a masada a kul adina lal in le kul ropui tak takasabok ma se Heroda chu hlau thon na khatani a athinaram em bok nen alal thu thleng chu pui thei tur ni a hriat chu ati hlum zel maya apizonte anu pui ngei le afa te thleng po in ti hlum hre anei lo chutiang takami boro chu Isua pian hun laya khochak mi fingten juda te lal omna anzona lo phili chiam mai kha ani Heroda chu BC pali bor vela athia alal ram chu afapa pali te zinga an sem dara afapa pakhat arkelau sa chuan Judai Samaria le Edom aupa asual em maya Juda te chuan lala tanga ban turin rom ho hnen an nge na rom ho chuan boina lian thama chu lawin Judai rama chuan governor an ronda ta a hei hi rom hovin Judai an thut chil tran na anita ani khati hun lai khan pilata chu governor ani a an ram ro rel na abuai bok nen Pathian nam thlan te chu din mun khir taka anom ta a chu wang chuan obbe an ni na atanga ron chua zalen tu tur mesia an be seina asang zual em mayani ti chuan a hun lo thleng ta a zol nei ten an lo hril lok na zong thlen dik tirin Judai rama Bethlehem khuwa Isua chu alo piang ta ani chatuan thu chu ti sa a alo changta a mihring te zinga alo omta kan zinga aron chenga khongai na le thu taka khat ani mihring taksa ang aron pu a tlom na puan asina he lei hi aron rap ve a kan ei ang a eya kan natna min tuar puya kan mit tui min trauma kan sual phurin cross a athia thiam kan chan na turin ropui taka kai tho le anita ani Isua pian lai chuan Palestina chu rom opna hnuaya ala oma Heroda hnuaya ti du dana antok mol renga Josepha le Maripo chu nausen Isua nen Aigupta an tlan chia lal nun rong tak chu athi thlengin an va omta ani Aigupta atanga an lo let le hnu chuan ahma an om thin na tho Nazareth anin beng belta a chuta chuan Isua chu thing mystery fapa aron dita ani kumsom thum ani in Johana hne na train baptisma achanga arong bolna atanta a achan dam tur misual te din mun chu aron luata ani kha Jordan luya atong trai lai khan wa naron in honga pa Pathian chuan hei hi ka fapa du tak kalom em ani athu ngai ro u ti in aron soya chuti lai vek chuan tharau thiang hlim chu thu ro angin achunga aron fu a rongbol turin aron thuam chakta ani Jordan atang chuan tharau thiang hlimin thalera ashruaya ni somli le zan somli chongei na tong traya chuta chuan setanan voi thum ngota thlem man setana khan Adama masa kha huan nuam deuh maya khan alo hne to a setana chu Adama hnung chuan thalera a hne ve ta thungani thalera tang chuan Isua chuan tharau thiang hlima khatin Galilee lam apanta a Nazareth a thlenga Adam chung hun masalam chu chuta chuan a hmangta ani sunagoga aluta le khazia lala a Isaiah bu ami achiara lalpa Pathian tharau chu kachunga om hriak min thi a lalpan min tirani ti thu kha chu mi hnu chuan Isua chuan mi som pahni athlang chuaka zirtirte ti a hriat an ni a akova a cher hriama a zirtir thin Galilee Pere Samaria le Judai ram te an fanga khopuya le thingtlanga te sunagoga le tempula te rongabol zela kholaya te inchunga te mipuitam takma ale mitlem te zinga te po rongabol te zelani sual phuara omte ati zalena damlo ati dama middel mit ati vara zeng ati dam phar ati thiang hlima ram huaiman ati dama mithi po akai tho kantana Pathian in puana fam kim mani a kan zinga om Emmanuela thuti sa lo chang ani apa in titura ati zong chu Isua chuan aron ti a thiturin aron pianga kan nun theina naron thia tirko pola khan kan hriat fiah lo alau le a Isua chu Pathian le ka thu angina thia an phuma ni thum ni a tho le ani ti in war takina soi a thi na chu ti sual pal ani lova a thole na kha phu a chop ani lo thlem tu khan cross apum pel theinan theito pachua ma se Isua chu cross lampanin lalin lal khum nei tura abei ang mai hian akal ngar rengani
cross a chuan lalna le thu nei na te chu nein an oma cross a chuan chan dam na chu aron thok zawa cross a chuan min ti zalen ta thi na po in adang zo lo ni thum ni a thiam kan chan thei nan a tho le a hmangai te hne na aron in lar le a wana alon ma in a zirtirte chu Jerusalem ala om hri turin ati a pa Pathian in thil ti theina a pek hun ngak turin a chani Isua chuan tharau thiang hlim alo thlen tur thu le thil ti theina an neyanga Jerusalem le Judai le Samaria rampum pui bakah khovel mun tina athu shetu ani tur thu a hrilta ani Isua thu tiamang chuan a tho le ni atanga ni somnga na Pentecost a chuan tharau thiang hlim alo thlenga Pentecost nuwa chuan ko hran chu a thang chak ta hle maya mi thahnem takin an ron bel ta zel ani ama ero chu Judai ram chung chawa anom lai chuan ti du da na an tok na sa hle maya ma se Pathian rem ruat zo kaloni mun sang sanga Christian te chu an tar ta a chanchin tha chu an kalna apia nga an put dar thei pha ta ani hetiang hi Philippines Samaria a thlen na chan po kha ani a in melmak na bang chu hriatin thil ti theina nen chanchin tha hrilta a mi te chuan athu soile ama kaltlanga Pathian na tho chu an lom hle maya Samari mi te po chuan tharau thiang hlim an dong ta ani chu mai ala ni lova tarsa kho a sola pian tharna awang khan chanchin tha chuan Israel in hung bik na bang chu hriatin mi zong zong hne na thleng ta a anuwa po gentel te kauran Antiochia Syrian kauran chu namrang rang ten chanchin tha an hriat na bul alo ni ta ani chu mi hnuwa chuan Barnaba le Saul chu avoi khatna atan chanchin tha hrilin Galilee che vela an jin chuaka Perga Derbe Iconium le Lystra ate kauran an din zela an jin voi ni na Paula le Sila chuan Macedonia ram chung le Achaia an tloa Saul le Paula hi mi pakhat an ni a khati hun lai khan ming pakhat aya tam nei kha an ti dan phung ani tichuan Philippi Thessalonica Berea le Corinth te kauran an dina Antiochia aom lain Paula chuan Galatia mi te hne na te Corinth khua mi te hne na te Thessalonica mi te hne na te lekha athon bok azin voi thum na Asia Minor an tloa an khopui FSC a kum thum a oma chuta tang chuan Corinth mi te hne na lekha thon pani na aziak le ani FSC khua hian mi nuai thum zetan oma Pathian nu Daina temple lian mai Athens a Parthenon aya alet lia lian zok aom nge Asia Minor anom lai hian Pergamos Thuatira Sardis Philadelphia Laodicea Colossae le Hierapolis ate kauran an dinani Emperor Claudius a hun laya tram na satakatla khan Juda te chu Roma tangin an hnot chuaka Paula chuan chung Juda mi re thei te tran puinan chuan gentel te kausana ave bur a khon nge ani Paula chu Jerusalem lampana akalangaya akalma chuan harsat na lian takin lo hmuak ani ti in Ephesia upa te chu asila ma se Pathian khongai na thu puang chuak turin ama nun ngei po athla hlel to lova shereng chungin a harsat na to tur chu chanchin tha awangin apanani Jerusalem pana achu ma lok hian lekha thon ro pui tak mai rom mi te hne na athon chu aziaka an khoro pui tak chu tlo adu thu a soi nge ti chuan Juda mi re theitam tak atran pui chung khan Paula chu Jerusalem a man anita a Caesarea anthona Felix le Festus a hnuaya kumni zet achung thu an ngai to a Festus an achung thu ngai to aturin ama ti hlum du tu Sanhedrin ho hne na pe ka tum ti a hriat chuan Paula chuan a rom mi ni na hmang tangkaya rom khua achung thu rel a thlang ta zo kani ama ero chu an lal ram khopui beran pan lai chuan an chuan na long chu a cheta hlau maya long chu chene viau ma se Pathian in Paula hne na alo tiam to angin achunga chuang zong te chu mak tak mai nan him vekani him takin malta thliar kar an thlengta a chuda chuan Paula chu ruli na chuka ma se Pathian in ati dam mai baka chu thliar kara damlo chu Pathian in Paula kal thlangin ati dama ti chuan thliar kara mi te chuan Paula chu ama mo chi sang pe in rom lama chuan an thla liam ta ani chuta chuan kumni zetan hrenga chuta atan lai chuan tang veng tu po in Paula awangin chanchin tha chu apom ve ta a FSC Philippi Colossae khua mi te hne na le Philemon hne na te le kha athon bokani chumi hnuwa chuan Paula chu chhuah zalen ani a Timothy hne na ale ka thon pakhat na aziaka
tita hne na lekha athon bok ma se edi somruk pali alo ni meu khachuan Christian te ti du da na chu sa khothil chau po ni to lovin politics ani ber to a pola po chu an man le ta a lei hnoi puk thima an tan tir ta ani July ni som pasari edi somruk pali khan rom khoro pui tak mai mi makta doi chuang chen na chu akang hluah maya an lal ni ro chuan akul chunga lonin mei puin an kho pui mei wa pa chan tir lai chu mu nom ti takin a thlira zan sari le ni ruk chunga kang ani mei pui ami meu chuan a kho pum pui za som sari zet chu akang rala akan chana ne ro chuan Christian te chu apua ti du da na rap thlak takan tuar chhota ani mi an khen be hnem em awang chuan cross siam na tur thing po anin dai tamang lo hiala chutiang khop chuan ngai sakan tok na sa a bana an phuar beta rom khua a zan thim ti eng turin Christian te chu anung chungin an hal thin ani pola po chuan atanin thim takatang chuan ale gathon hunung ber Timothea hne na athon chu aziak le rama chuta chuan athi hun a hnai to thu le digna lal lukhum ro pui taka chan hun tur anga hlel thu soita ani ti chuan edi somruk pasari borvela khan pola chu alu an tanta a ma se alalpa ta na anha tho te chu annung reng thung ani heng thu thuthlung thara kan hmu te hi kumsom nga borvel chunga an zia ani a chanchin tha buli kan neya mathaya hian Isua chu juda te lal ti in juda te pualina ziaka thuthlung hlui bu ami lak chhon tamber na ani marka hian Isua chu chia hlo ani thu a soiwara romi te tin zona zia ani thung Isua zirtirna te ain athil ti te an ngai poimo zo kani luka chuan gentle doctor le historian ani angin Greek mi te ta na ziaka Isua chu mihring fapa ani thu war takin a soya Isua chu mihring fam kim ani thu kha puan chu atum berani Johanna hian gnostic hawin Isua kha Pathian takani love anti chan let nan kumzabi khatna top lama aziak bok tirkau te thil tia kaushan lo din tran atanga rom khapui thlenga adar tak dan kan hmua tirkau te thil ti hian top na hanei lo vo in thlengin Pentecost ni a kaushan lo piang chhun zom na chu keini ho hi kan lani ta zelani pola le khathon te baka khan ti du da na awanga an sa khonga ya let le du tu juda de pola le khathon kan hmu bok he hebrai mi te hne na le khathon hi chu aziak tu kan hre thei to lo le khathon dang Jacoba Petera Johanna le Juda le khathon te kan nei bok ato bera khu hon na bu Thupuan kan nei boka Isua zirtir Johanan edi somkwa paruk borvela Patmos thliar kara azia ani he chanchin ngai nom tak hian inuna chiang zokin thu asoi ngei ka beisei